Nicip pasa pakai bahasa Indomie ya, dunsanak. Jadi nicip kecatkan ka urang-urang tua yang kini-kini ko, ado anak main HP, wah, ado anaknya main HP, main PUBG, main game-game gimana gitu. Itu rancak ditegahkan lagi. Ah, itu tanda sayang ke anak namanya, itu menganiaya anak namanya tu. Ah, jadi gimana nicip kalau udah terlanjur kita mengasihkan HP ke anak kita? Ah, kan itu solusinya. Ah, bilang ke anak tu, kecatkan ke anak tu. Nanti mau keluar incak matanya ya, berderah matanya, ah, keluar nenah, keluar air turik di telinganya, mau itu ya. Nanti bengkak mata, ndak bisa melihat. Ah, gimana mau nanti ndak bisa melihat ya. Ah, kalau tidak mau juga nicip gimana ya? Ah, dipasang di HP tu foto-foto hantu. Ah, jadi anak tu tatakut. Jadi urang-urang tua ini ti bangga anaknya ni. 1 tahun, 2 tahun bangga main HP tu, bilang-bilang sama orang. Deh, anaknya bangga bisa main HP. Itu tidak tanda tidak sayang ke anaknya, itu ndak sayang, dia tu menganiaya anak. Jadi, ah, nicip sarankan kepada orang-orang tua yang terlanjur mengagihkan HP ke anak-anak, kecatkan anak-anak tu nanti keluar incak matanya nanti ya. Tidak bisa melihat nanti ya. Keluar nenah, keluar darahnya. Ah, mau tu ya. Jadi nicip kecatkan ya. Ah, tolonglah hentikan, jangan diagih-agihkan juga HP ke anak-anak tu. Ah, sayanglah ke anak. Ah, masa depan anak di awak. Ah, jangan dikasih-kasih jo HP, jangan dimakan-makan anak tu bisa main HP ke orang-orang. Ah, lai tarang di dunsanak. Tuak jantan-jantan ko yo yang lah babini yo. Ah, kalau kok lai jo perhatian bini ka awak tu tando sayang bini ka awak tu. Kok lai jo ditanyo tando sayang. Tapi kalau amuak jo parangai awak tu tando ndak sayang lai doh, lai jaleh tu. Ha? Jan sampai ditunggu lo bini ko muak dunsanak dikecek nan ka jantan gata ko indak. Di lua mah main jo kawan kai. Nah, dulu nan pacar-pacar. Den sabuik bana ka jantan-jantan di lua tu, kalau lah babini tu tolong paratian bini di rumah. Kalau ndak ado di bumi bini, tando lah muak bini tu. Amuak ka ditinggaan di bini, bisuak tu cilako, diko cilako di bini ko berang. Barati dunsanak tu, untuak jantan-jantan nan gata nan di lua wah. Tolong bini, bini tu diingek. Ha. Jan raso nak babini, raso babujang juo lai. Ko ndak wah lah babini, raso parasaan-parasaan bujang juo lai. Ndak manangkok utak tu disabuik ka jantan-jantan yang lah babini ko. Gigi dah gincu dah dunsanak. Lai tarang dunsanak. Apo menu makan tadi tu? Apo sambanyo? Sambanyo apo samba, eh? Deh, ayam baka, nak ka lamak-lamak, bamakan di lua jo kawan-kawan abang yo. Tu lai takana di abang, anak bini abang di rumah. Lai, lai tu, lai ka mambungkuih ni bako tu. Lai, lai takana, tapi makan lamak jo, abih sapiriang salicin-licinyo piriang nampak tadi. Ndak, ndak lamak doh samba labo, samba lado jo taruang nyo ndak lamak doh, lah bosan nyo pucuak ubi ka pucuak ubi ka pucuak ubi jo, basalendang kaluanyo lai pucuak ubi ka pucuak ubi. Abang makan lamak bang di lua kawan-kawan bang. Ndak ka lalah doh, ndak talok doh basalendang tiok pagi kalua. Tolong bang bungkuih untuak anak bini abang di rumah, duo bungkuih balikan, dah jaleh anak abang jo bini abang cangok. Ah, tolong bang bungkuih, kali tarang talingo abang tu, ko indak, makan di lua jo kawan-kawan lamak-lamak. Kami di rumah ko makan abuih taruang, abuih cubi, samba lado cak tunjuk sajo nyo, abang makan lamak di lua. Lamak-lamak. Ko ado sanak ah, Nicip video call laki Nicip makan lamak di lua. Tu baa, ha? Manga den, angek ati kalian ka den, ha? Tu jaleh, manga tu di balakang tu muncuang tu batai-batai itu, muncuang malaweh-malaweh, galak-galak jo leh. Sakik se ati kalian ka kami ko, manga kami, manga den dikecek den, ha? Manga den. Den agiah pasan untuak nan ka mudo-mudo ko, ha? Ha? Samo jo aden ko, kalau aden lah panah maraso mudo, kalau nan mudo-mudo alun panah maraso tuo lai. Jadi jan bangga lo nan mudo-mudo tu lai. Ah, bangga lah manjadi tuo. Ko indak, awak lah tuo ka mudo-mudo lo. Ha, bangga lah untuak aden ko, ah. Alah tuo bisa maraso mudo. Inan mudo tu nak Seso iduik kau jo den, ha? Nak manga den, nak manyunggiang ka ateh langik tu baa se seso iduik kau ka kami ko, baa angek ati kalian. Manga den. Oi, bala, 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 kecek den. Oi, indak, sadolah urang ka sadolah nan ka seso kanyo. Seso se mancaliak urang. Udah, ijan jadi sasalahkan kami nan jando. Aden ndak jando doh, yo, nan sabalah ko jando, ha. Ndak sadolah jando nan gata doh, dah. Oi, uni-uni, ndak sadolahnyo nan gata doh. Iko jando nan sabalah ko elok ko dunsanak. Aku sitek jando basalahkan, kecek jando gata, jando gata. Anan ado lo jando nan gata, iko jando ko nan gata, nan surang ko doh. Eh, kurang sanang ati, ha? Kalau kurang sanang ati tu jan mangicek-ngicek di balakang. Ha? Mangicek langsuang ka muko urangnyo ko indak. Beko mangicek lakang-lakang, samo jo di